Ka nam mipi te ho jouse nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho a video diu chule, video title le caption a hi namu diu hitan. Facebook username Kimneithem Lhou kiti nu, isopi nu hin Facebook, a Facebook account a action pa, adom apa toh kihouna video screen record bol pen chu ahin post in, a caption a, "Keini kikah a gal umlou," tin ahin jih in alai sen in. Chuteng le action pa video langpang chu Imphal atin, anoi langpa chu eiho lang dan in aga sei. Hiche lai jong a video kahin tahdoh in, isopi nu Facebook a username a Kimneithem Sitlhou kiti nu hin action pa toh akihouna, adom apa action pa toh kihouna video record abol pen chu a account a ahin post in, hiche ahung viral in. Ahile hiche tobang video hi inam lamkai ho le adeh a frontline a duty volunteer ho in mu hen lang le, ichan a lunghang diu hitam? Ka nam nunga ho phaten kigel uvin, koi tobang ama bouseh hilou maithei, kagel doh ba le. Akihedoh lou, ahung viral doh lou, action te toh kingai nalai nam numei ijat khat na um nalai maithei uve. Na um ba le lungset tah in tuni kho maman kikhenpi uvin. Ajeh chu nikho khat le nahung kijumso diu ahi. Frontline a i volunteer ho, inam lamkai ho, nahin kisuh lunghang kha diu ahi. Mi nasun najan a action te ini ti le, ihung attack diu vem tia min chang chang jeng uva, nahon action te chu nana kingaipi uva le, koi nachung uva lungdam ding ham? Hijeh chun lungset tah in akingaipi nalai na um uva le lungset tah in kikhenpi uvin. Hiche lai video kahin tahdoh hi lungset tah in, na lunghang hih beh uvin, ikitilkhou theina diu ham tia kahin tahdoh hi. Chuteng le mihem akibang pon khat toh khat in, hiche video hi ibola nahin tahdoh ham? Sem khel khel, YouTube a upload khel khel ngai poi tia ahin sei kit maithei ahi. Kei chu them kakichan na ahipon. A viral ding chu WhatsApp a hung kithotna chu viral ahitai. Action ten amu ding ahitai. YouTube a konin delete in hin ti jong um maithei ahi. Kahin delete lou ding, hiche ikitilkhou theina ding uva helou lai um jongle, action te toh kingai nalai sopi numei um nalai jongle akikhen na thei diu va hiche video hi. Ama nu video chu kahin tahdoh ding. Ama vang sopi nu a dinga privacy aum theina ding atin amai kahin suh blur ding. Amai kahin suh blur hi ana gel se hih uvin. Amai kahin suh blur ding ahin, ama hi koi ahi vang chu hiche YouTube video a kona hi kihechet lou ding ahi. Lungset tah in ka nam nunga hon, action te toh kingai nalai hon lungset tah in kikhenpi uvin, chuteng le inam lamkai ho, adeh a frontline a volunteer ho kisuh lunghang kha uvin nati. Naked parade bol, hiche langa gal kipat til laiya isopiu numei ni akeu tola akai uva, lamlen a akilhonpi chu koi nahisah u ham? Hiche a pui, hiche a kai pasal ho chu koi ham? Tua nadom apa, action pa chu. Ama jat chankhompi mihem phalou ho ahiuve, action te ahiuve. Hena sasa kihet mo sasa, nikho khat le nahung kijumso diu. Inam lamkai, inam volunteer ho nahin kisuh lunghang kha diu ahi. Hijeh chun lungset tah in chingthei ute. Ka nam nunga ho, action pasal ho toh nakingai nalai leu lungset tah in tuni kho maman ngah uvin. Hiche video hi viewers holna a kahin sei jong ahipon, subscriber holna a kahin sei jong ahipon, kei min phatna ding holna a kahin sei jong ahipon. Iphatchompi kha diu ham tia houlim theilou sasa le seithem lou sasa kahin sei ahin, seikhel seival um le lungset tah in kingaidam ute, ama vang phatchompi thei ahi diuva le iloi igol jong thotson utin. Inam Kuki Zo chanu action te toh kingai nalai, apha ahi, aphalou ahi ti jong hekhen theilou lai hon ana mu uva, aphatchompi thei uva, athilbol u aphalou pa angah theina diu hiche video hi ana thotson lele utin, themkhat amahon ana mu uva, athilbol u aphalou pa angah theina diu lungset tah in ana thotson ute. Ka nam Kuki Zo chanu te hon lungset tah in action te toh nakingai nalai leu ngadoh uvin. Nikhat le nakijumso diu ahi. Nagalmi chu nagalmi ahi. Sial in acha kangol tai ati a le, ajou jou se nikhat le aneh kit thotho ding ahi. Seikhel seival lungset kingaidam ute. Nabonchauvin. Bye bye.